9 pu kehai. Lapen aparta dak pini nangchetongdun ilitum Christian in charge Simar Saho, ex MLA mate VP Ingti Saho, dais along kedo APHLC kejapon Keso Sangho, Polang Sangho, lapen Bharati angkang APHLC kejapon abangphu abangphi, lapen Karbi Anglong District Congress Committee kejapon Leader Korte Ingti, lapen dak pini kachetong gaonbura, lapen paipo phulun tuk kechengsi kadokave aphan sitame kachinghon pik kardom pi pajirlo, kardom. Ilitum kachethan chimum lo, lapen lam-an sitame arjulonglo. Non apor ahut kopi apotsi Karbi Anglong along non ahut election abang 2026 MLA kilik ke, pi apotsi APHLC pen Congress atum isivet akai isivet kedo nangkok, halaso alam abang ilitum kechinidam kenangsot. Lale chinilo pulote kadokave alam sitame nelitum dak si longpo. Ilitum matha nangji aphrang ASDC kechari ahut punon, laso aphrang kechari ahut punon, Congress kechari ahut punon, kadokave Karbi Anglong punon, Assam punon, India punon, monit atum kadokave monsam pen dolong lapen lason non BJP ke-ahon ason ke akesiksak pak tari. Ilitum ke ladak Kaziranga tebok het si do. Kaziranga along itum chini ha, Brahmaputra nangthelo pulote, nang-ingdunglo pulote, pu Karbi Anglong anarsi, jitu habit aphi itum anta vangji, lapen haladak Kaziranga arlo dolo pulote, kadokave jontu jonwar lapen teke bongphu atum anta, thiyok atum anta do lapen. Lasonsi kepasung along Karbi Anglong along BJP atum, monit atum aphan, kam jam pirthe kadokave, jitu avarsai kepinangji anta pirthe si pinangji abangke, BJP atum abangke, kadokave Karbi Anglong along, ilitum ahok-purti, ilitum alongle phelang, kam jam pirthe sitame corporate atum aphansi kipi. Ilitum chinilo ladak kadokave sitame akesar atum theklonglo, Congress adin ahut ladak monit atum, contract ko atum nang kechoklem ko atum nang avarsai kelong. Bonsitame BJP atum pini abangke, kadokave lahai akam abang pipesi kopilo nai ingjir atum aphan, epai atum aphan, 250 lapen sangni pho alongsi meeting vangvelo pulote, BJP meeting vangvelo pulote, nanglitum sang longledetji, nanglitum 1250 taka longledetji, lasonsi kethek ya. Sekarang itum ning botahai lo pini hari, Congress adin ahutsi ayoni, mayoni, baido, old age pension, widow pension, lapen kadokave, okorjang atum, epai atum, umar atum, pinang kedo, keder atum aphan ta suri kep an atangka pi. Lamchot ta kali osomar, epai atum, ingjir atum, jitu ha hospital along oson han pathek pulote, haladak sitame, ha jitu government atum damsi haladak Lactogen piji, lapen haladak poisa 2000 piji, lamchot ta kali mo ningkan pho pilo pulote, osomar admission aphan tame, 5000 abangke insurance kuri pi. Ta BJP atum abangke pini laso 1250 taka pensi nanglitum vangvelo pulote, mai meeting ta nangdunde pulote longvelo.